Eccolo là. Ecco qua, dai. Oh. Manca uno. Sì, poi non gli arriva. Mamma mia, mamma mia. Dai, dai, dai. Tre. Sì, sì. Intera? Com'è l'andata? Com'è l'andata? Dai, che dà l'occasione, mi raccomando. Dai, dai, dai! Portiere! Va in porta!